Muy buenos días, bienvenidos al segundo vídeo del Open de esta nueva temporada de camino a los CrossFit Games 2020. Es el 20.2. Ahora al llegar al box echaremos un vistazo a lo que hay que hacer. Es un montón de series de thrusters con mancuerna, de toes to bar y de saltos dobles con comba. No es complicado, lo cual me gusta. Son ejercicios que llevo mucho tiempo haciendo, eso por lo tanto no me preocupa. No es uno de estos Open en los que de repente ponen un ejercicio que te cuesta mucho y el reto es hacerlo, ya no hacer repeticiones, sino que básicamente el reto de este 20.2 está en hacer muchas series, las máximas repeticiones posibles, porque es de desgaste total. La gente está haciendo como 20 rondas. Vamos a ver cuántas puedo meter yo. Pues nada, estrategia, ni idea. Vamos a ver qué hacemos una vez lleguemos. Pues nada, estrategia. Nada, esto es ir a aguantar el ritmo todo el rato, aguantar un ritmo constante, no perder tiempo en las transiciones y ya está. A ver qué tal, que me juzga Luismi. 10 segundos. 4, 6, 24. Respira. 1, 2, 3, 4, Qué horror. La respiración, mi problema en este WOD. Porque los toes to bar, para lo que soy yo, los he hecho bastante bien. Feos, pero unbroken casi todos. La respiración me ha matado. El fondo me ha matado. El finde me ha matado. La vida. Ahora me toca hacerle de jueza a Luismi. antes de bajar. Primero toca el hombro y luego comienza a bajar. Pero fluido. No. Imagínate que en el hombro tienes un botón. Tú estás bajando y la araña te aplasta hacia abajo.
Ha sido interesante. No ha sido duro para lo que yo me esperaba, porque la verdad es que se me ha pasado volando. Los 20 minutos se me han pasado muy muy rápido. A la que me he dado cuenta ya solo me quedaban como 5 o 4 minutos. Me ha sorprendido mucho eso. Me ha sorprendido que hoy los dobles se me han atragantado mucho, quizás señal de que no los hago tan bien. Los hago tirando quizá mucho de hombro, y como se me cargaba el hombro con el thruster, luego tenía que estar compensando y según me decía Luismi, no tenía una buena postura de saltos, como que se me iba la postura, no me mantenía estático en los saltos, y igual descompensaba a los lados y por eso se me enredaba la comba. Igual es eso. En cualquier caso se me han enredado mucho, y creo que el mayor fallo del WOD de hoy ha sido que no controlo bien la respiración en un WOD tan largo, y desde el principio he empezado como a ahogarme. Es como que hacía muchas repeticiones en apnea y respiraba cuando podía. Eso es algo que tengo que trabajar desde ya. Pero no sé, me he visto bastante bien. En total han sido 10 rondas completas y 2 thrusters extra. Ha sido la única vez en la que me he podido lanzar a muerte. He soltado la comba y me lanzaba por las mancuernas a ver si metía alguna repetición extra, y esas 2 han sido. Ya no hay tiempo de repetir porque estamos a lunes y hay que mandar hoy los resultados y no se podría repetir sin descansar, pero me apunto, veremos. Y bueno, pues ya está, una semana más, un Open menos. Nos quedan 3 semanas, 3 eventos más del Open de este año, y nada, seguiré compartiéndolo con vosotros en la medida de lo posible. De momento estoy compartiéndolo como puedo, grabo lo que puedo, grabo mi reacción sobre todo, mi análisis, intento también grabar un poco el ambiente que hay en el box. Espero con el tiempo poder ir grabando vídeos de mayor calidad. En fin, gracias por ver este vídeo, suscribiros, compartirlo y esas cosas. Muchas gracias, nos vemos en un próximo vídeo, como muy tarde en una semana, para un nuevo evento del Open. Hasta luego.